Taarlu, ja, ja. Sivisinnerpaamik ilaasortaasimasut maannakkut kommunalbestyrelsip siullermeerluni qinikkap nutaap aprilip aallaqqaataani qinersinermi qinigaasup ataatsimiinnissaanut ammaasinnaagama tikilluaqqusillungali. Tamassi pilluaritsi aamma sulisartut ulluanni soorunami aamma sulisartut tamaasa pilluaqquakka. Pissanganartukuluuvoq tamakku pissangagisimasarput takkimmat nuannaaqaagut aamma siullerpaamik aataat qinigaasut tamassi aamma nalunngilara ullumikkut pissangallusi, ulloq utaqqisimavarsi tamassi tikilluakuloorutsi aamma qularinngilara pisussaaffilerneqarnersi tassalu kommunalbestyrelsimi ukiuni tulliuttuni sisamani sulinissassinnut piareersimallusi piumassuseqarlusi aamma aallartinnissarsinnut maanga tikilluaqqugassi nuannaarpunga. Suleqatigiilluartarumaarpugut tamannami pillugu sassarnikuugatta aamma inuiaqatigiit maani pisariaqartitsisut nalunngilarput pitsaasumik sullinneqarnissaminnut. Aallartivinnginnitsinni nuannarisarparput aamma ileqqorivarput nuannaarluta aallartittarnerput. Taamaammat Mini guitaritigilaasavaa. Erinarsoqatigiilaasuugut suleqatigiinnissarput pitsaasut pillugu isumaqarpunga orpigannguaq atissagipput. Orpigannguaq ilaa tassa naasoq taanna sorlaqartoq nunatsinnut. Aammalu qanorluunniit atugaqaraluaraangami ukiorsuarmi aasakkut. Uummaqqittartoq taanna pillugu taamaammat isumaqarpunga tulluartoq taanna erinarsuutigilaarutsigu aallarniissutigalugu. Ukiuni tulliuttuni nuannersumik suleqatigiinnissarput eqqarsaatigalugu. Guitaritigilaariarlugu. Pinja ilaasimassagaluarpoq. Orpigannguaq nunami naanikoq takujuk. Orpigannguaq nunami naanikoq takujuk. Tassaana taanna naanikoq. Illit inuunngikkallaravit. Tassaana taanna toqusussaaq. Illit toqoreeruit. Orpigannguaq ukiumi tunniusara. Orpigannguaq ukiumi toqusara. Naasarama aasaru piunera ingerlaqqissagujoq. Naasarpiama aasaru piunera ingerlaqqissagujoq. Qujanaq. Taava oqaluuserisassat tulleriiaarneri aallaavigalugit tassa tikilluaqqusereerama taava immikkoortup tulliani ingerlaqqissuugut, tassalu oqaluuserisassat akuersissutigineqarnerat. Taama isikkoqartillugu oqaluuserisassagut akuerivarsi? Akuerivarput. Ja, qujanaq. Taava immikkoortup tulliani ingerlaqqissuugut, tassalu ukiuni tulliuttuni sisamani borgmesterissamik qinersineq innersuussuseqartoqarnerpoq. Inunnguaq. Tuulaartassavarsi. Aap. Mikrofon. Uanga Demokraatit sinnerlugu siunnersuuteqarpunga. Taava Malene Vahl Rasmussen borgmesterissatut piukkoorlugu. Qujanaq innersuusummut. Allanik innersuussaqartoqarpa? Taamaanngilaq. Taava maannakkut aperissavassi ataqqinartut kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortut Malene Vahlimut borgmesterissamut qinersisut nikiveqqullugit. Taamaasilluni nalunaarutigisinnaanngorpara kommunalbestyrelsimi ilaasortani tamani 15-ini taperserneqarluni qinerneqarluni borgmesterinngortoq Malene Vahl. Qania issiavissannullu ingikkiartornerit. Ataatsimiinneq aqulerpoq takanna. Qanoq ittarpat? Tamassi qujanarujussuaq. Oqaasissanik allattuilaarnikuuvunga. Taava atualaariarlugu ingerlaqqissuugut. Asasakka qinigaaqatikka, pilluaritsi qinigaanissinnut. Maanna tassa kommunitta qinikkatut sullitilerparput, qanortoq suleqatigiilluarisa. Asasakka Kommune Kujallermi innuttaasut kommunimilu atorfilittat. Qujanaq piffissami ilungersunartumi nammaqataagassi naak atugassarititasi ilaatigut naammaginanngikkaluartut. Siullermik sulisartut ulluani tamassi pilluaqqorusuppassi, ulloq pingaarutilik sulisartullu atugassarititai ullumikkut malunnartinneqartarput. Kommuni suliffigissallugu orniginartussaavoq. Aamma qilanaarpunga suliffigissaanissamut assigiinngitsunik suliaqarnissatsinnut. Siumut Demokraatillu suleqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqarput. Ingerlaqqinnissatsinnullu tunngavissarput sananikuuarput. Soorunami Inuit Ataqatigiit aamma suleqatigisarumaarparput. Taanna qilanaarisorujussuuara tamassi naligiimmik suleqatiginissarsi. Qinigaaffik una immitsinnut ilinniarnissatsinnut qilanaarpunga, nalunngilara tamassi immikkuullarissuseqartusi pikkoriffigullu misilittagagullu atorluassavagut kommunitsinni innuttaasut atugaannik pitsanngorsaaqatigiilluta. Qinersisartut aalajangersimapput allannguerusullutik. Tamannalu ataqqillugu suleriaqqinnissatsinnut tunngavissarput suliarisimavarput. Anguniakkagut ersarissuupput aamma isumanni paatsuugassaanatik. Kommunitta kivikkusupparput, allannguerusuppugut, minnerunngitsumillu akisussaaffimmik tiguseqataarusuppugut. Qinikkat nutaat, anguniakkat nutaat. Taamaannaanngilarli. Pisortat amerlanerit aamma taarsertussanngorput, suliassarlu taanna peqqissaarluta suliarissavarput siullertut. Suliniutigut piviusunngussappata pisariaqarpoq pitsaasunik inuttaliinissaq immikkoortortaqarfinni tamani. Kommunitta nuuffigiminarsassavarput, siuarsassavarput, avatangiisigut paarissavarput. Sullitassagut inatsisit malillugit sullinneqarsinnaanerat qulakkiissavarput. Meeraappata, innarluutiliippata, immikkut pisariaqartitsisuuppata minnerunngitsumillu utoqqartavut pisariaqartitsisoq ikiorsinnaajumallugit. Pisariaqarpoq sulisinnaasut pisinnaasut tamarmik suleqataassasut suliassarput pitsaasumik naammassissagutsigu. Uanninngaanniit aammalu politikkikkut suleqatigisanninngaanniit piumassuseq angisoorujussuuvoq. Aamma upperaara allannguisinnaalluta. Naatsorsuutigisinnaavarsi tamakkiisumik isiginnittaaseqarluta sullikkumaarlusi. Ingerlariaqqinneq, ineriartorneq, peqataatitsineq, suleqatiginnissuserlu sullissinitsinni pingaartikkumaarparput. Qilanaarpunga qinigaaffimmi matuma tamassi suleqatiginissassinnut. Taava. Taava borgmesterisimasoq aamma oqaaseqarnissaanut periarfissikkusuppara. Qujanaq. Siullermik pilluarujussuarit, issiavimmi ingipput imaannaanngitsumut, aamma naatsorsuutigissavat saaffigineqaraangama piareersimajussuuvunga ikiuunissannut assigiinngitsutigut. Soorunalimi ukiut kingulliit sisamat imaannaanngissimaqaat aqqutigisagut aamma suleqatigiilluartarsimavugut qinigaaqatigisimasatsinut massakkut qinigaaqqittunut qujanaq, aamma qinigaaqqinngitsunut qujanaq tamassinnut, aamma sulisunut tamanut aamma qujarusuppunga kommunimi sulisunut tamanut. Innuttaasunullu aamma ukiuni taakkunani ingerlasimanitsinni saaffiginnittartunut sullitarpassuatsinnut tamassinnut qujanaq. Soorunalimi sunaluunniit aaqqitassaqartuaannarpoq. Politikkimi taamaappoq. Aamma politikkimi ukiut sisamat suna tamarmi allanngortinneq ajornaqaaq. Taanna nalunngilarput, taanna uppernarsorujussuarparput. Kisianni nuannaarutigalugu oqaatigissavara aningaasaqarneq imaannaanngitsumik ingerlasimasoq neriorsuutigisimasara tassalu ammanerusumik imaluunniit paasissutissanik eqqortunik qimatsigama. Taanna tulluusimaarutigissavara, tulluusimaarutigalugu oqaatigissavara. Imaannaanngitsorujorujorujussuit aqqusaarsimavarput ukiut kingulleq paasigatsigit susoqartoq. Tassanngaanniit annertoorujussuarmik suliaqarneq ingerlassimavarput. Taamaalilluta ullumikkut uanga immaqa ajuusaarujussuarnanga nerriviit ilinnut tunniussinnaasimavara. Taannalu uanninngaanniit aallartinnissat, uanga aallartinninngaanniit illit aallartinnissat oqinnerugassittut periarfissamik taamaalilluni pilersitsivoq. Neriuppungalu taanna atorluarumaarissi aammalu suleqatigiinnissatsinnut atseeqatigiissimanngikkaluarluta soorunalimi peqataaffissatsigut peqataassasugut kisianni aamma oqaasissat anninneqartartussat anninneqartarumaarput. Taanna qularutigissanngilarsi. Illuatungiliuttuuneq aamma pisussaaffiliisarmat. Tamassinnut aamma qinigaasut nutaat pilluaritsi, ilai qinigaaqitsit alianaatit suleqatigiissuugut taamaattumik qilanaartorujussuuvugut tamatta. Qujanarlu. Ukiuni sisamani qilanaarpugut. Qujanaq. Qujanaq. Aamma oqaatsinik qujanaq. Isumaqartorujussuupput. Eqqaamasavakka. Taava ingerlaqqissuugut immikkoortoq pingajuanut, borgmesterip tullissaanik siullermik aappaanillu qinersineq. Taava aperissuunga borgmesterip tullissaanik siullermik innersuussaqartoqarusunnersoq. Karla. Qujanaq. Siumuminngaanniit borgmesterip qanormaa taasarpaat. Borgmesterip tullissaanik siullermik aappaanillu innersuussutigissavarput siullertut Anders Olsen tulliatullu Aputsiaq Egede. Qujanaq. Qujanaq innersuussannut. Taava aperissuunga kommunalbestyrelsip taakku taaneqartut akuerisinnaaneraat. Taava nikuillusi. Ja. Yes, inissippoq. Borgmesterip tullersortassaanut siullermik aappassaanillu taasivugut. Siullertut taaneqarpoq Anders Olsen, Siumut, aappaatullu Aputsiaq Egede, Siumut, Pilluaritsi. Taamaasilluta ataatsimiititalianut ilaasortassanik taasissuugut, siullermik immikkoortortoq sisamaani aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliamut ilaasortanik arfinilinnik sinniisussanillu qinersineq. Tassani borgmesterip inunnguuseralugu siulittaasunngortarpoq. Taava ilaasortassanik arfinilinnik taasissuugut. Qanoq periuseqartarpat? Innersuussaq taasissaaq. Gruppeformand innersuussaq. Inunnguaq. Uanga Demokraatininngaanniit siunnersuuteqarpugut. Tassalu Demokraatininngaanniit Hans Erik Enoksen aammalu Simon Simonsen, Margrethe Thorup Andersen. Ja. Taakku Demokraatininngaanniit siunnersuutigaarput. Sinniisussaat taamaattoq. Taavalu sinniisussatut Demokraatininngaanniit aamma siunnersuutigaarput. Uanga Inunnguaq Enoksen Kerone sinniisussatut, aappaattullu Carsten. Carsten Olesen. Yes. Pingajuattullu. Ja. Pingajuattullu Minik Serrano. Ja. Taava aperissuugut Siumuminngaanniit. Kikkut. Aap, tassa aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliami ilaasortassat Siumuminngaanniit innersuussutigerusuppagut tassa Anders Olsen, uanga, sinniisussarissavarput Karl Egede Bisgaard, taava ilaasortap aappaa Aputsiaq Egede, tassani sinniisussaasoq Maaliaraq Nielsen. Ja. Qujanaq. Taava IA-minngaanniit Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiinninngaanniit innersuussutigivarput Stine Egede, sinniisorissallugu Ivalu. Taamaasilluta aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq ilaasortassai sinniisussaallu inissinneqarput. Tamarmik allappoq. Taava immikkoortut tallimaannut ingerlaqqissuugut. Inerisaanermut ataatsimiititaliamut ilaasortassanik tallimanik sinniisussanillu qinersineq. Tassani aperissuunga ilaasortassanik kikkut innersuusseqarusunnersut. Inunnguaq. Uagut Demokraatininngaanniit innersuussaqarpugut formanditut Simon Arndt. Nutaalaarama ilinniaqqaalaariarlugu. Una. Dagtilbud. Ja, aana. Demokraatininngaanniit innersuupparput Carsten Olesen næstformanditut, ilaa? Okay. Aap. Carsten Olesen aamma Margrethe Thorup Andersen. Sinniisussaralugit. Sinniisussatullu. Minik Serrano sinniisussatut innersuupparput. Taavalu uanga Inunnguaq Kerone. Ja. Taava Siumuminngaanniit. Aap, Siumuminngaanniit ilaasortassat marluk. Ilaasortassat marluk innersuussagut tassaapput Maria H. Nielsen, tassunga sinniisussaasoq Aputsiaq Egede, ilaasortassat aappaatut Karla Egede Bisgaard, sinniisussaassalluni Malik Frederiksen. Yes. Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiinninngaanniit innersuupparput Ivalu Motzfeldt, sinniisussaralugu Pipaluk Jakobsen Larsen. Naa, Kingusinnerusukkunik. Ilaasortat massakkut imaattoqartut taava siulittaasut tulliit taqqamani. Aa, ja. Tassa avianissava. Ilaati. Siulittaasut taava nalunaarutigissavat siulittaasut. Tulleriiaapallallariarlugit taava niaqattaaqattaasanngikkaluarpugut. Tassa. Ila. Ilaasortassat taavalu sinniisussat taagoriarlugit, naammassigutta uku imatut tulleriiaarlutik, taasiartissapput siulittaasut tulliallu. Taava immikkoortoq arfernganut teknikkeqarnermut avatangiisinullu ataatsimiititaliamut ilaasortanik tallimanik sinniisussanillu qinersineq. Tassani aperissuunga Demokraatininngaanniit kikkut innersuunneqarnersut. Uagut Demokraatininngaanniit innersuuppagut, teknik ilaa. Simon Simonsen aammalu Carsten Olesen, taava sinniisussatut, Hans Erik Enoksen, Minik Serrano. Siumuminngaanniit. Siumuminngaanniit teknikkimut ataatsimiititaliami ilaasortassatut innersuuppagut Malik Frederiksen, tassunga sinniisussaasoq Karla Egede Bisgaard, ilaasortap aappaa Anders Olsen, sinniisussaaralugu Aputsiaq Egede. Yes. Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiinninngaanniit teknikkeqarnermut avatangiisinullu ataatsimiititaliami ilaasortaasaaq Stine Egede, sinniisaasuni Pipaluk Larsen. Sinniisaasuni. Pipaluk. Taava immikkoortoq arferngat aappaanut ataatsimiititaliamut ilaasortassanik tallimanik aa, I har glemt at skrive. Socialudvalget. Qanormaa kalaallisut. Inunnut isumaginninnermut. Ja, inunnut isumaginninnermut ataatsimiititaliamut ilaasortassanik tallimanik qinersissuugut, tassani aperissavakka Demokraatit innersuussaqarusunnersut. Uagut Demokraatininngaanniit innersuuppagut Minik Serrano aamma Inunnguaq Enoksen Kerone, sinniisussatullu innersuuppagut Carsten Olesen aamma Margrethe Thorup Andersen. Siumut. Siumuminngaanniit isumaginninnermut ataatsimiititaliami ilaasortassatut innersuuppagut Karla Egede Bisgaard, sinniisussaralugu Anders Olsen, taavalu Maria Raaq Bo Nielsen, sinniisussaralugu Malik Frederiksen. Inuit Ataqatigiit. Uagut inunnut isumaginninnermut Ivalu Motzfeldt, sinniisorissavaa Stine Egede. Qujanaq. Taava arfineq-pingajuanut immikkoortumut pinaveersaartitsinermut, kulturimut sunngiffimmullu ilaasortassanik tallimanik sinniisussanillu qinersineq. Tassani aperissuunga Demokraatit kikkut innersuunneraat. Uagut Demokraatininngaanniit innersuupparput Minik Serrano aammalu Inunnguaq I. Kerone, sinniisussatullu innersuupparput Margrethe Thorup Egede aamma Anders. Andersen. Ja. Hans Erik Enoksen, toqqaterpunga. Siumut? Aap, kultureqarnermut ataatsimiititaliami Siumuminngaanniit innersuuppagut Malik Frederiksen, sinniisussaralugu Malia H. Nielsen, taavalu Aputsiaq Egede, sinniisussaralugu Anders Olsen. Inuit Ataqatigiit. Pitsaaliuinermut kulturimut sunngiffimmullumi ilaasortassamik sinniisuusoq Pipaluk. Ilaasortiullu. Ilaasortaq. Ja, ilaasortaasoq Pipaluk Jakobsen Larsen, sinniisuulluni Stine Egede. Yes. Taava immikkoortoq arfineq-sisamaanut, ataatsimiititalianut allanut ima isumalioqatigiissitanut siulersuisunullu assigisaanullu ilaasortanik qinersineq kommuninilu sinniisussanik toqqaassaaq. Har I listen over de? Ja? Okay. Piginnginnakkit. Siullertut. Ja. Ja. Qinersinermut ataatsimiititaliamut ilaasortassanik taasissuugut. Ilaasortat qassiusarput? Pingasut. Pingasuusarput. Pingasut. Taava partiini tamani ilaasortaq ataaseq taasavarput. Demokraatininngaanniit. Uagut Demokraatininngaanniit ha? Innersuussutigivarput. Malene Vahl Rasmussen. Siumut. Siumuminngaanniit tassa innersuupparput Maria H. Nielsen. Yes. Inuit Ataqatigiit. Qinigaasinnermut ataatsimiititaliamut innersuupparput Ivalu Motzfeldt, sinniisussaralugu Pipaluk Larsen. Taava inissippoq. Taava beredskab. Ja, upalungaarsimanermut. Ja. Allaqqattaaq. Naa. Allaqqanngilaq. Upalungaarsimanermut isumaqatigiissut pingasut. Ja. Upalungaarsimanermut Isumalioqatigiissitamut. Isumalioqatigiissitamut ilaasortassanik pingasunik taasissuugut. Tassani ilaasortat pingasuusussaapput. Demokraatininngaanniit Kina. Demokraatininngaanniit uagut innersuupparput Simon Simonsen, Malene Vahl Rasmussen. Immaqa. Sinniisussatullu innersuupparput Minik Serrano. Ja. Siumut. Aap, Siumuminngaanniit tassunga innersuupparput Aputsiaq Egede. Sinniisussaralugu Malik Frederiksen. Inuit Ataqatigiinninngaanniit upalungaarsimanersoq sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami innersuupparput Stine Egede, sinniisussaralugu Pipaluk Larsen. Pipaluk. Taava Landbrugsrådet. Nunalerinermut siunnersuisoqatigiit. Nunalerinermut siunnersuisoqatigiinnut. Marlunnik. Sinniisussallu. Ja. Ilaasortassanik marlunnik toqqaasuugut. Sinniisussallu marluk. Tassani, naa, ilaasortat marluk, sinniisussallu marluk. Demokraatininngaanniit innersuussaqarusuppisi? Demokraatininngaanniit innersuussaqarpugut Simon Simonsen, taava sinniisussatut Carsten Olesen. Taava ilaasortap aappaa. Uagut innersuupparput Aputsiaq Egede, naamik Malik Frederiksen, sinniisussaralugu Maria H. Nielsen. Taava, Skal du spørge, om IA er indstillet? Inuit Ataqatigiit innersuussaqarusuppisi? Ilaasortat marluinnaasissaarpasikkama. Oqaatigisinnaagaluarpoq. Ja, men så må der jo være kamp, hvis det Ja. Aa, kisianni tassa innersuunnikuuarput Stine. Tassaniissasoq taava uanga sinniisuullunga. Taava Andreas. Qinersisariaqassuusi. Innersuussat. Ja. Taava uku innersuussat kikkut qinernerat nikuisillugit qinersissaq. Aa. Innersuussat pingasuupput. Stine? Oqaaseqalaarsinnaavunga. Ja. Taasseqannginnerani tassa isumaqarpunga imaattoq. Una, uanga innersuussutigerusupparput. Inissat marluinnaammata. Aappaa illuatungiliuttuni tunniunneqarsinnaanera, inissaminiissasoq. Taanna isumaqarpunga kusanartuusussaasoq. Eqqarsaatigeqqunarpoq. Taasissuugut, innersuussat pingasuugamik. Simon. Uanga isumaqarpunga ajunngilaq, uanga tunuaannassuunga tassanngaanniit taava Inuit Ataqatigiit Siumullu taava tassani issiatitaqaraluarneq ajunngilaq. Suleqatigiikkatta Siumullu ajunngilaq. Uanga ajoriffissaqartinngilara. Aa. Ja, taamaasillutik taamatut inissipput. Siumumi. Suppleantiusut utoqqatserpunga. Ja. Ivalu. Taamaasillutik ilaasortamuuttut Malik Frederiksen, suppleant Maria. Ja, taamaasillutik, ilaasortanngorput Malik Frederiksen sinniisussaralugu Maria H. Nielsen. Taavalu Stine Egede sinniisussaralugu Ivalu Motzfeldt. Taava timersortarfiit. Ja, timersortarfiit, qinersineq sinniisussallu marluk. Timersortarfiit tamarmik imminnut sinniisussat. Illoqarfinni tamani Nanortalik, Qaqortoq, Narsaq, timersortarfinni siulersuisuni ilaasortassanik marlunnik innersuussaqartussaavugut. Nanortalik siulliutissavarput. Tassani ilaasortassanik marlunnik innersuussaqartussaavugut. Kikkut innersuussaqarusuppat? Inunnguaq. Demokraatininngaanniit innersuupparput Nanortalimmi Nukaaraq Knudsen. Taava Siumut. Sinniisussaralugulu Minik Serrano. Siumut. Siumuminngaanniit uagut Nanortalimmi innersuupparput Masana Holm Petersen, sinniisussaralugu Anders Olsen. Inuit Ataqatigiinninngaanniit innersuussaqarpusi? Ja, uanga paatsuungalaalaarpunga. Tassa marlukkaartussaapput. Taava tusaanngitsoorakku Nanortalimmut tamakkertareernersoq inissat. Ja, tassa taanna aamma oqaatigeqqissavara aamma ila peqqinnartuummat illuatungiliuttuni aamma tassami ilaasoqartarnissaa taamaammat uanga innersuussutigerusupparput. Tassa pingasuugatta illoqarfinni tamaninngaanniit, illoqarfinni taakkununnga sumiiffitsinninngaanniit inissanut inissinnissarput taava sinniisussat pissarsiarinngitsooratsigit tamaasa kingusinnerusukkut taakku nalunaarutigiumaarlugit. Tassa imaappoq Pipaluk Larsen, Jakobsen Larsen Nanortalimmi, Ivalu Motzfeldt Narsami, uangalu Stine Egede Qaqortumi. Kan vi bede om 5 minutter, så vi lige kan... Ja. Siunnersuutigissavara 5 minutsit unikkaasalaariarluta naapeqqissasugut. Taava oqaluuserisassat nangeqqissavagut tassanngaanniit. Ja. Ja. Unikaallareerluta aallarteqqinnialissuugut, qinnuigissavakka ilaasortat inissaminut ingeqqullugit. Immikkoortut arfineq-sisamaanut killippugut. Tassanilu timersortarfinnut, illoqarfinnut tamanut, Nanortalik, Narsaq, Qaqortorlu, ilaasortassanik taasisussaalluta, ilaasortat marluk, taavalu sinniisussat marluk. Innersuussat amerlanerulaaramik ilaasortassaninngaanniit taamaammat aperissuunga, una qinnuigineqartoq illuatungiliuttuninngaanniit, suleqatigiinninngaanniit oqaaseqartoqarusunnersoq. Anders Olsen. Aap, tassa unillatsiarnermi ukua toqqaannarnerit nangeqqipparput, aamma soorunami illuatungiliuttut kissaateqarnerartut tusaavarput, taamaattorli suleqatigiinni uagut tunngaviusumik aallaavigerusupparput uani suleqatigiit innersuussisaqarnerat taakkua ataatsimoortumik taanna tassani ingerlakkusullugu taamatut toqqaannissaq eqqarsaatigalugu. Aamma erseqqissaatigalugu soorunami ukua timersortarfimmi siulersuisut inittilersorneqartarnerat eqqarsaatigalugit aamma imatut toqqaannaqqissaartumik partiimik attuumassuteqarnatik inissisimasarnerat taama oqarsinnaagama taanna immikkut erseqqissaatigilaarusullugu. Kisianni suleqatigiit innersuussuteqarneri taakkua attappagut, taakkua aamma saqqummiutissavarput, ilaatigut saqqummiutilaarneqareeraluartut Nanortalik eqqarsaatigalugu. Taamaattumik taanna suleriaasererusupparput taanna erseqqissaatigivara taavalu innersuussutigineqartut marluk tassa Nanortalik eqqarsaatigalugu Nuka Knudsen aamma Masana Holm Petersen taakkua innersuuppagut ilaasortassatut. Sinniisussaq siulleq Nukaaqamut Minik Serrano, taavalu Masanamut Anders Olsen. Olsen. Ja. Taava aperissumik illuatungiliuttut oqaaseqarusunnersoq. Ja, tassa soorunalimi ataqqivarput amerlanerussuteqartut isumaat, aamma suleqatigiit isumaat, kisianni ukoriinnarparput qinikkanik toqqaannaq taamaalilluni ilaasortaqarnavianngimmat Nanortalimmi timersortarfimmi qanoq taasarpaat, bestyrelsi. Ajunngilaq, tassa taamaaniarli taanna akueriinnartariaqarpasipparput. Qujanaq. Taava Qaqortumut Narsamullu aamma ilaasortassanik taasissuugut. Anders, illit tassani. Aap, tassa suleqatigiinninngaanniit Qaqortumut tunngatillugu, Qaqortumi timersortarfiit siulersuisuni innersuussutigeruneqarusupput Rudolf Wetterlein, sinniisussaa Inunnguaq Kerone, taavalu ilaasortassap aappaa Maria H. Nielsen, sinniisussaannut tunngatillugu inissiinngitsuulaaqavugut, naluara kingusinnerulaartukkut tamanna nalunaarutigineqarsinnaanera qanoq periarfissaq innersoq. Taanna naatsorsuutigivara ajornarnavianngitsoq. Narsaq. Ja. Taava Narsamut. Taava Narsap timersortarfiani siulersuisuni ilaasortassatut suleqatigiinninngaanniit innersuussutigerusupparput Benjamin Kielsen aammalu Helle Petersen. Taakkununngalu sinniisussat aamma aatsaat assigalugu kingusinnerulaartukkut taakku apuunneqarsinnaappata iluarissavarput. Kisianni tassa taakku marluk innersuuppagut Benjamin Kielsen aamma Helle Petersen. Ja. Qujanaq, allanik oqaaseqarusuttoqarnerpa tassunga tunngatillugu? Taamaappasinngilaq. Taava kingulleq ilaasortassami ataatsimik taasissaavugut sulisartut højskoliat Kommunalbestyrelsip taasissoq ilaasortassama ataatsimik. Innersuusseqarusunnarpa? Simon Simonsen. Ja, Demokraatininngaanniit tassa innersuupparput borgmesteri Malene Vahl Rasmussen. Tassa ileqqorisarami Sulisartut Højskoliani siulersuisuni borgmesteri issiasarluni. Taamaammat illit borgmesteri tassani issianisi innersuupparput. Tamanna akuerineqarsinnaanerpa? Taava immikkoortut arfineq-sisamaat naammassivarput. Immikkoortoq qulinganut ingerlaqqissuugut, tassani kommunip aqutsinermik ileqqoreqqusai siullermeerneqarnerat sammissavarput. Kommunip aqutsinermik ileqqoreqqusai nassiunneqarnikuupput, aperissuunga ilaasortaninngaanniit arlaannik oqaaseqartoqarusunnersoq imaluunniit apeqquteqartoqarusunnersoq. Taamaappasinngilaq. Taava akuerineqarsinnaanersoq aperissuunga ilaasortat ja. Ja. Taamatut isikkoqarlutik siullermeerneqarlutik akuerineqarput, taava aappassaaneerneqartussaassapput aamma kingusinnerusukkut. Immikkoortoq hvad siger man? Aqqarngat. Aqqarngat. Kommunalbestyrelsip suleriaasissaat akuerineqarnera. Tassani aperissuunga ilaasortat apeqquteqarnersut imaluunniit arlaannik oqaaseqarusunnersut nassiunneqarnikuusumut. Taamaanngippat akuerineqartutut nalilerpara. Yes. Immikkoortoq 12-imut. Ukiup 2025 sinneranut kommunalbestyrelsip nalinginnaasumik ataatsimiinnissaanut ulluliinissaq. Tassani aamma nassiunneqarnikuupput. Siunnersuutit. Tassani apereerusuppunga ilaasortaninngaanniit arlaannik oqaaseqartoqarusunnersoq Stine Egede. Ja, qujanaq. Uanga apeqqutigilaarusullugu uku ataatsimiiffissat ukiup sinneranut kommunalbestyrelsi. Tassa juunimi, septembarimi, novembarimi. Onlineikkoorpat imaluunniit najuulluni ataatsimiiffissaanersoq. Taakkortaat erseqqissartilaarusullugu. Kattusaarput.